Slovenija kod susjeda je trava zelenija. Lijep sunčani jesenski vikend, šteta bi bilo protratiti u kući, zato put pod noge. Evo u Sloveniji smo, nedjelja je sredina 10. mjeseca 2019. Idemo na izlet hodat kroz neki kanjon, neki klinčani put, ne znam točno sad kako se zove, ali bit će sigurno lijepo. Kakav je plan za danas? Dakle, plan je, ta staza ide sa sjeverne strane, ova kroz taj kanjončić. Dobro. Pa onda ćemo auto ostaviti gore. Dobro. Pa onda kad dođemo do doma, onda tamo odmor za ekipu. Kako se zove to da idemo? Zavralo sam. Dobro. I evo, sunčani i lijep početak dana. Još oko sat vremena vožnje do Celja, oko 50 km i onda izlet počinje tek. Vozimo se cestom uz rijeku Savu i prolazimo Sevnicu, rodno mjesto Melanije Trump, supruge američkog predsjednika. Auto ostavljamo na obroncima Grmade, nedaleko Celja. Možda napokon znamo kako se zove to da idemo, kako se zove? Hudičev graben. Hudičev graben, dobro. Moje nove gojzerice šminkerske za izlet u deželi. Službena HTZ obuća HRT-a za sada drži vodu. Tomi, a kaj imaš nove gojzerice? Aha. To su ti nove? Da. Ozbiljno. I sa koji ti ruksak nosiš? Ma jo, sam ja natrpano sve i svašta unutra. Evo, robe, hrane, vode, njegovu kacigu, da. Hadži ide na Himalaju. Umjereno strma planinarska staza vodi nas kroz šumu u kojoj se nazire jesen. Bome, lijepo zbigeca na viksa. Nakon uvodne šetnje, naša avantura tek počinje. Korito planinskog potoka i skliski kamen klincima nisu ozbiljna prepreka. Klinci, kaj radite? Odčepljavamo branu. Da. Odčepljavate branu, dobro. Uspon kroz kanjon postaje strmiji, a hodanje po klinovima nad rijekom sve zahtjevnije, no straha nema. Očarana sam, meni je to prekrasno, miris šume, u kanjonu smo, prekrasno. Kanjonovi to kako ti se sviđa? Super! A koliko ti je naporno? Nije naporno. Kad uživaš nikad nije naporno. Ima puno
puno klinova, zanimljiv je, lijepi su vodopadi i šuma je fora. A koliko ti je naporno? Pa za sad mi uopće nije naporno. Ove sajle, to je sklisko. Pa sajle nisu toliko koliko kamenje i neko drveće koje je palo. Ima jako puno gljiva. Ma super je, a malo je Splitska, imam baš loše džonove, ali super, baš je jako lijepo. Priroda malo, ovaj kanjon i to. Ma super, dobro je, stvarno, ovaj izlet je Hadži birao, tako da ja u stvari ne znam kaj nas još čeka, ali do sad je super. Pa morali smo se držati za sajle i hodali po, ne znam, nekim capicama. Nije bilo baš sklisko, nije bilo baš naporno, ali djeci je bilo zabavno. Pa bilo je fora. Šetnja po kanjonu je bila odlična, nije bilo prenaporno, jedno pola sata, 45 minuta hodanja uz povremeno stajanje za fotografiranje i snimanje. Uglavnom klinci su uživali i sad malo ravniji dio ovoga kroz šumu, još jedno na pola puta smo, još oko pola puta do planinarske kuće i onda malo guštanje, odmor, gablec i onda dalje ćemo vidjeti. Klinci sad hoće i štapove za hodanje, malo je nisko raslinje i grbave grane pa nije lako naći štap, ali evo nekakve štapove smo našli. Švicarski vojni nožić sa svim potrebnim alatima riješio je stvar. U nekoliko rezova klinci poput kekeca sa pastirskim štapovima sigurno hodaju šumom, dobro označenim planinarskim stazama. Lijepo ukrašena koliba poput one iz bajke o Ivici i Marici na rubu šume prepuna je ljubitelja šetnje po prirodi. Vani nema mjesta pa smo sjeli unutra. A? Dobro. Sunčanica. Druga. Nekak sam je. A ovo kak je super, možemo i pijati. La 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 la. Reci nešto. Recite nešto. Spjevaj nešto. Super je.
Usluga u domu je odlična, cijena klope i cuge otprilike kao u Hrvatskoj, možda koju kunu skuplje. Naručili smo čušpejz od zelja sa krajinskim kobasicama, porcije su obilne, onak bitno je manje začinjeno, znači manje slano, nije ljutkasto, onak bitno manje začinjeno, čak i kruh uopće nije slan, tako da malo onak, nije baš toliko fino, ali su porcije stvarno obilne, zasoliš, zapapriš i odličan obrok. Osoblje je ljubazno, sve je čisto i uredno, svaka preporuka. Nola, kaj radiš? Razbarim štab za hodanje. A kaj mu radiš? Kockice kao Hrvatska. U Sloveniji, u planinama radiš hrvatske kockice na štapu, pa mislim. Pa Dinamo je to. Osim toga ja sam purgerica. Valerija, kaj radiš ti? Zakaj te štap sad bijeli? Uređujem ga kao. A zakaj? Pa da, onda ću izrazbariti slova i godinu i onda ću na kraju sa flomićem, samo to popravljati. Hoće to biti tvoj planinarsko-hodački štap? Tako je, moj planinarsko-hodački. Biće savršen, latki puno. Iako nije bila osobito zahtjevna, poludnevna šetnja po lijepoj prirodi i jednodnevni izlet idealno su nadopunili vikend nadomak zimi. Posjet starom gradu i kava i slatkiši u lijepo uređenom središtu Celja zaokružili su ugodan i topli izlet u deželi. Možda je kod susjeda trava ipak malo zelenija.